Hais nyob zoo, nyob zoo peb cov tswv cuab txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv yuav los ua ib qho clip video qhia peb mus muab email coj mus txheev email no ne yom. Muaj coob leej ntau tus kuj hais tuaj kom kuv ua qhov video no thiab tab sis kuv tsis tau koom li ces hnub no kuv yuav los ua qhov video no. Ces ua ntej no ces koj mus rau hauv lub email ntawm no ne yom. Koj nkag mus rau hauv email tso. Koj nkag mus rau hauv lub email no ces koj mam li ua, thaum los txog li no ne yom, thaum los txog li no ces tus email no yog tus uas koj tsis tshiab es koj yuav muab coj los, muab koj ib tug coj los mus txheem rau no ces koj mus taus rau saum tus uas no na. Tus no ne yom, tus xws mus tias tus email no yog tus tshiab na, tus no koj tsis tau tshiab los tseem tsis tau txheem li no ces tus no yog tus uas koj yuav es yog tus uas koj yuav muab ib tug coj los mus txheem no yom. Ho tus koj yuav muab coj los mus txheem no ces koj yuav tau muab ib tug li tus hauv qab no na. Li tus ntawm no yom, kuv muab tus ntawm no coj los mus txheem rau tus saum toj no na. Ces nej saib os, tam sim no ces nej yuav tau nkag, nej yuav txheem rau tus no no ces nej taus kom nws los nce rau saum no tso yom. Ces nej mam los mus taus rau kab ntawv hauv qab no na. Kab ntawv ntawm no na yom. Ok, nej taus qhov no nkag mus. Ok, thaum nej los txog li no ces nej los mus taus rau qhov no na. Taus rau qhov tias qhob muas xuaj npum khon no yom. Nej taus rau qhov no. Taus rau qhov no ces swb mus kom pom tus email no yom. Tam sim no ces tus email no nws pom ib tug li no xwb vim rau qhov tias nws tsis tau muaj tus los mus txheem na. Ces muaj tus npawb xov tooj no yog tus txheem xwb yom, tab sis yog nej xav phawb tus email txheem no ces nej cia li taus kiag ntawm tus email no pais xwb yom. Ok, koj taus los txog qhov no ces nws twb tawm plaws los qhov no hais tias phawb email xam lab kas kub khwm no na, ces koj taus kiag rau qhov xiav xiav no nkag mus xwb na. Koj taus rau qhov no nkag mus yom. Thaum los txog qhov no ces koj yuav tau sau tus password ntawm tus email no rau na. Koj yuav tsum cwj kom tau tus password no los mus sau rau qhov no na, koj thiaj mus tau rau sab tod. Ces tam sim no ces kuv yuav sau tus password no rau yom. Ok, thaum koj sau password tag lawm ces koj cia li nias qhov thas pais no xwb yom. Yog koj tsis maj cai tias koj tus password tsis raug ces koj yuav tau tiv qhov no saib koj tus password saum no tawm los tso, koj mam li nias qhov es thas pais no na. Tam sim no koj nias qhov thas pais li no. Txog ntawm qhov no ces yog qhov chaw yuav rau koj tus email es txheem lawm na, ces koj ntaus tus email rau qhov no lawm xwb. Ces kuv tus email puas tas uas kuv yuav muab txheem ntawd ces yog tus uas no na yom. Koj yuav tsum cwj kom tau koj tus email es koj yuav muab txheem ntawd thiab na. Tus no na yom, koj sau kom raug raug na. Thaum koj sau tas li no ces koj nias rau qhov thas pais ntawm no xwb. Koj nias rau qhov thas pais no ces nws yuav xa kiag rau tus lej mus rau tom tus email es saum no lawm ne yom. Ces koj, thaum tam sim no ces koj cia li thim rov qab los mus lawm xwb. Koj thim rov qab los mus li no, no kom kawg yom. Ok, tam sim no ces nws twb ceeb tuaj hais tias koj tau muaj email coj los txheem lawm na, tab sis koj yuav tau mus taus rau saum no yom. Koj yuav tau mus taus rau saum tus niam ntawv no na, es mus nkag rau tom tus email es koj muab txheem na. Tus puas tas kuv muab txheem ces yog tus ntawm no na yom, kuv muab tus no coj mus txheem rau tus saum no na. Ces koj yuav tau los mus qhib tus no, nws twb tuaj ib tsab ntawv qhov no na yom. Ces koj qhib tus email no mus, ces nws tuaj ib tug lej lab hav ntawm no na yom, nws tuaj ib tug lej lab hav ntawm no lawm ces koj yuav tau mus muab tus lej lab hav ntawm no coj mus tso rau sab tod. Tus no lawv hu tias tus OTP no na yom, koj muab tus lej no coj mus tso rau sab tod. Koj nias copy no na, koj nias rau qhov, nws ploj yom. Koj nias rau qhov hauv nruab nrab qhov no na yom, koj nias rau qhov qhov loj no, ces nws copy los ces tam sim no koj cia li rov qab mus nkag kiag rau tus email es puas tas ntawd na yom. Tus puas tas kuv es txheem lawm ces yog tus no na. Ces koj rov qab mus nkag rau tus email no na. Thaum koj nkag no ces koj rov qab mus li qub yom, koj rov qab mus rau saum no, mus li qub ces koj kom txog tom qhov puas tas es ntawd na. Li no, ces rov qab los mus li qub li no, rov qab los taus ntawm qhov no pais. Txog li no ces rov qab los taus rau qhov no pais. Los qhov no ces nws yeej pom tswv li no lawm, tab sis koj yuav tau mus muab rau tus lej tso rau thiab thiaj tiav yom. Nws pom ob tug email nyob ua ke no na. Koj taus qhov no pais ces nws twb tawm hais tias los kas yws ncas ntawm no na yom. Ces koj yuav tau nkag mus thiab, koj taus ntawm qhov no pais thiab. Tam sim no ces koj rov qab los sau tus password saum no dua thiab, nkag li tom thib ib yom. Ok, koj sau tus password no rau ces koj thiaj li mam mus tso tau rau tus lej ntawd rau thiab yom. Thaum koj sau tas ces nias qhov xiav pais. Tam sim no nws tawm plaws los li no ces koj rov qab nias kiag qhov no pais na, nias rau qhov thav pais no yom. Koj nias qhov no ces nws yeej tawm plaws qhov chaw tso rau tus lej na, ces koj muab rau tus lej ntawd vas kiag rau qhov no xwb na. Tso li no rau xwb ces koj nias qhov tias yws ncas no xwb ces yeej tau yom. Koj nias qhov yws ncas no xwb. Ok, tam sim no ces nws hais tias tiav lawm no na. Nws twb tawm plaws los qhov no hais tias tiav lawm no yom, qhov ntawd dawb dawb qhov no na. Ok, tam sim no ces koj cia li thim rov qab los mus, tam sim no na, koj thim rov qab los mus ces nws yeej xam lej li no yom. Ces nws yeej muaj tus email, tus tiag mas nyob saum no ho tus txheem ces nyob qhov no na yom. Ces ob tug email no yeej nyob ua ke li no na. Yog tias nej tsis paub no ces nej los saib qhov no, yog tias muaj ob tug lawm no ces txhais tau tias tus hauv qab no yog tus txheem, tus saum toj no no na. Ces hais txog ntawm vib thim ua tso email txheem no ces yog ua mus li no xwb yom. Hais txog ntawm kis video no ces kuv ua qhia txog es kev txheem email no ces tsuas los xaus li no xwb. Yog tias nej leej twg saib tsis nkag siab qhov twg no los mam li rov qab tiv toj kuv nug kuv dua. Es ua tsaug ntau.